Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa 31 Desanm 2020. Pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal. Lotorite Lasante in rikord 15 nouvo ka COVID-19 ziska 4 er ozordi apremidi, sis Seselwa e nef etranze. Trwa lakonpannyen dan sekter lapes i donn 3,200,000 roupi ki Minister Lasante pou servi pour kouver en pe depans ki pou annan dan kad son progranm vaksinasyon kont COVID-19. En lot donasyon i sorti Travizory ki in anmase avek bann viziter ki'n vin Sesel depi Out sa lannen, sa i anviron 1.2 milyon roupi ki sa fwa si pe ganny met dan fon lanvironnman. Lavey lannen, Prezidan Ramkalawan i diskit bann mezir sekirite ki an plas avek Komisyoner Lapolis ek son de depite pour asire ki tou i deroul byen pandan sa moman festivite. Pour nouvo lannen, i annan mesaz sorti kot dirizan Legliz Katolik e Anglikan, serten parti politik e osi Federasyon bann Linyon Travayer. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Lotorite Lasante in rikord 15 nouvo ka COVID-19 ziska 4 er ozordi apremidi. Ladan i annan sis Seselwa e nef etranze. Aktyelman, i annan an tou 61 ka aktiv dan pei. Lotorite Lasante i dir ki kondisyon sa dimoun ki dan ICU dan sant izolasyon Perseverance i ankor kritik e i pe ganny siporte par vantilater. I dir toudmenm ki son kondisyon pa'n deteryore depi dernyen lenformasyon ki zot in donnen lo son size Mardi. Minister Lasante pe ekspekte ki pou annan plis ka COVID-19 ki kapab ganny detekte e i kontinyen lans lapel avek manm piblik pour respekte bann diferan mezir prevansyon an plas pour anpese ki COVID-19 i propaz plis. Trwa lakonpannyen dan sekter lapes i donn 3,200,000 roupi ki Minister Lasante pou servi pour kouver en pe bann depans ki pou annan dan kad son progranm vaksinasyon kont COVID-19. Se lakonpannyen lapes SeaWorld e de lakonpannyen lapes endistriyel Espanyol ki zot bato i lapes ton dan lanmer Sesel pour plis ki 30 an, sa i Albacora e INPESCA ki'n fer sa donasyon 3.2 milyon roupi. Reprezantan sa trwa lakonpannyen ti remet sa larzan atraver en tyek avek Prezidan Ramkalawan. Se sa trwa lakonpannyen in kontribye egalman anver sa sonm. Responsab lakonpannyen SeaWorld, Gérard Edmond, i dir ki zot in anvi fer sa donasyon akoz i en fason pour zot montre zot lapresyasyon pour sipor ki Lotorite Lasante Sesel ti donn zot pandan mwan Zen, letan zot ti bezwen sanz zot manm lekipaz lo bato ton, malgre bann restriksyon ki ti annan dan pei. Sa i dir in permet sa bann bato kapab kontinyen zot aktivite ekonomik. Lide ki nou ti annan inisyalman, se ti pour fer sa konman en fon pour aste sa vaksen. Me vi ki pei in resevwar donasyon, so, nou'n mazinen, nou dir, be, pour administre sa vaksen, nou pou bezwen annan bann supply medikal ki al avek. Ou pou bezwen bann sereng, koton, enzeksyon, piki, tousala. So, labaz de sa ki nou'n mazinen, e nou dir sa i ava al anver administrasyon, administrating of the vaccine itself. Tou laspe ladministrasyon, ki mannyer pou ganny administre, lekel ki pou ganny avan, sa i reste tou dan lanmen Ministry of Health avek Public Health Authority. Travizory, en laplikasyon lo internet ki'n devlope Laswis e ki kolekte lenformasyon direkteman avek bann viziter ki anvi vwayaz Sesel, in donn Sesel en pti pe plis ki 1.2 milyon roupi ki pou al dan fon lanvironnman. Sa donasyon i vin gras a zenerozite bann viziter ki'n vin Sesel Minis pour Lanvironnman, Flavien Joubert, in remersye sa plis ki 3200 vwayazer ki'n fer sa kontribisyon pour ede finans bann proze pour amelyor lanvironnman. In reasir sa bann viziter ki zot kontribisyon pou annan en gran lenpak lo pei. Bann viziter ki'n kontribye dan sa fon i sorti dan apepre 130 pei, me pli gran kontribisyon in sorti Grann Bretanny, Laswis, Lalmanny e Lemira Arab Ini. In osi annan enn de Seselwa ki'n fer kontribisyon dan sa fon. Travizory i en lakonpannyen teknolozi ki'n fonde par bann zofisye senior sorti dan domenn relye avek transpor aeryen e osi sekirite lafrontyer. Sa sistenm i osi kapab ede redwir bann risk propagasyon COVID-19. Bord Lenerzi in anonse ki in deside ogmant pri elektrisite par 30 sou pandan premye 3 mwan 2021. Bord Lenerzi fer rapel ki dan son dernyen azisteman, i ti pou deside pour mentenir tarif elektrisite pour tou sekter, e sa malgre ki ti annan en logmantasyon dan pri karbiran ki PUC ti aste pandan dernyen kar 2020. E avek lekspektasyon ki sitiasyon pou deteryore lo komansman 2021, in pran sa desizyon pour ogmant pri elektrisite la konmela, olye ki esper ler in vin tro o pli tar pandan lannen. Roy Benoit, AG Camille ek Aubrey Waro i le trwa gran ganyan lotri Mars Million, kot zot in vin bann nouvo milyonner. Tiraz sa lotri ti fer ozordi apremidi kot lasal konferans STC, kot Roy Benoit, laretret, in ranport pri prensipal 2 milyon roupi avek tiket nimero 21062. Antretan, premye pri, 1.5 milyon roupi, in al pour AG Camille Mont Buxton, tiket 23090. Aubrey Waro sorti Vilaz Pascal in ganny dezyenm pri, 1 milyon roupi, avek tiket 15707. Trwazyenm pri, 500 000 roupi, in ranporte par Marie-Thérèse Robert, Pointe Conan, tiket nimero 20418. Dan sa lotri, ti annan an tou 25 pri. Swivan lanons ki pou annan bann nouvo mezir sekirite dan pei an reaksyon avek bann nouvo ka COVID-19, Prezidan Ramkalawan in ozordi rankontre Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, ansanm avek son de depite, vi ki enn sa bann restriksyon i konsern rasanbleman piblik. Premyerman, i annan en restriksyon lo tou rasanbleman piblik. Tou lekol depi lakres ziska pos segonder pou reste fermen. Pou napa okenn seremoni relizye, eksepte fineray anba gidans egzistan. Bar, kazino, spa, gym ek sinema pou fermen, e sa i enkli bann aktivite lwazir. Sa i lanons ki Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ti fer Mardi le 29 Desanm. Swivan sa, in ozordi bomaten zwenn Komisyoner Lapolis, Kishna Labonte, ansanm avek son depite Ted Barbe e Romano Songor. Diskisyon in plizoumwen otour sa lavey lannen ki koensid avek bann mezir en pe pli strik kont COVID-19. Ozordi i le 31 Desanm e nou ekspekte petet annan serten bann dimoun, sirtou apre ler travay, ki pou lo semen. Nou'n diskit osi ki mannyer nou pou enplimant bann nouvo mezir ki vin an plas avek sitiasyon COVID ki pei ladan. E lanfaz nou le mete se lo kote met mask, sirtou dan bann landrwa piblik, bann aktivite piblik ki pa sipoze pe fer, par egzanp, lanmes, bann fonksyon prive. E osi, nou pou profite la pour nou demann piblik, sirtou aswar, si zot pou atenn bann aktivite kot lakour, limit zis pour bann dimoun ki reste dan sa lakaz, setadir zis bann household only. Otan ki posib, anmenn bann lezot dimoun pour nou kapab ede pour nou kas sa lasenn COVID. Depite Komisyoner Songor i dir ki lafors lapolis an antye pou ganny mobilize pour asire ki i annan lape e larmoni dan pei pour sa peryod festivite, e ki bann mezir lasante kont COVID-19 pe ganny swiv. Realizatris Seselwaz Emily Chetty in rankontre Prezidan Ramkalawan State House ozordi. Sa apre ki, ou a rapel, semenn pase, ti annan son pti film Desert Rose ki ti montre kot De Palm La Salle d'Œuvre. Emily i dir ki zot in diskit lo son bann plan pour lavenir, la kot in konfirmen ki i annan plan fer swivi Desert Rose isi Sesel. I azoute ki malgre kapab annan difikilte dan sa domenn, i pou persevere. Mon byen kontan ki Msye Prezidan in envit mwan isi ozordi. In fer mon santi ki mon pou annan en ta sipor ler mon fer mon bann lezot proze, mon feature film Sesel. In vreman fer mon santi konmsi ki tou keksoz ki mon pou fer, mon pou ganny siporte. So, ler mon bezwen en landrwa pour mon bann akter, oubyen nenport keksoz, in dir mwan vin kot zot ler mon pare. Work-wise, I think I'll stick to filmmaking for now because to be really good at a craft, you really do have to stick it through. Even if you're good at other things, I used to want to be a chef. I wish I had more lives. I want to be a psychologist as well. But with film, you can actually do everything. That's what I like about it. I can do a cooking show. I don't have to be the chef necessarily, but it's still in there. E zis pour rapel ou ki Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, pandan son mesaz lannen pour pep Seselwa ki pou pase demen 8 er bomaten. Mesaz pou pas lo SBC 1, Radio Sesel e Paradise FM. I annan lezot mesaz, Levek Dyosez Katolik, Alain Harel, in dekrir lannen 2020 konman en lannen spesyal, kot in annan sanzman pour Sesel, en keksoz ki in dekrir konman en gran moman pour lademokrasi. I dir, par kont, 2020 in osi en lannen difisil akoz COVID ki'n anmenn bokou blesir pour lemonn. Menm sa, in demann bann krwayan pour ler zot pe travers lannen 2021, pour kit tou sa bann difikilte deryer zot. Levek Harel in dir sa dan son mesaz pour akeyir nouvo lannen 2021. Dan son premye mesaz lannen konman Levek Dyosez Port Victoria, Levek Harel in swet tou bann krwayan en bonn fet lannen. In dekrir 2020 konman en lannen spesyal lo kote politik, kot in annan sanzman pour Sesel, e in dir ki sa in en gran moman pour lademokrasi. E mon kapab dir zot ki dan bokou pei, nou finn byen apresye sa lespri demokratik dan Sesel, de la part des leaders politiques, de la part du peuple Sesel. E se ti en gran moman de demokrasi ki zot finn montre a lansanm di monn. In dir par kont, 2020 in osi en lannen difisil akoz COVID ki'n anmenn bokou blesir pour lemonn. Menm sa, in demann bann krwayan pour ler zot pe pas atraver lannen 2021 pour kit sa bann difikilte deryer zot. Lafwa kretyenn donn nou bokou resours. Pour Labib, pena desten. E se pour sa, du reste, nou pa lir lastrolozi. Parski pour Labib, konm dir lapot Pol, listwar se en mars ver en akonplisman. E 2021, li konm, pour donn en legzanp, se konm en paz blanch ki ouver, e avek lafors Bondye, an nou lesan kondwir par le Christ, nou apele a ekrir ansanm cette nouvelle page de l'histoire. 2021, konm sak ane, li pou aport so bann lazwa, so bann lapenn, so bann difikilte, so bann viktwar. Me o ker de sa difikilte la, nou krwar ki Bondye pe akonpany nou. E Bondye donn nou, par le Christ, lafors pour ekrir nou listwar. Me nou pa pou ekrir nou listwar endividyelman, de mannyer egois. Se osi, byensir, sakenn de nou, nou bezwen asim nou desizyon, me se osi antan ki pep, nou bezwen ekrir nou listwar. Monsenyer Harel in eksprim swe pour ki tou dimoun i regard 2021 dan lasolidarite, lape e lazistis anfas bann defi devan nou. Legliz, li o servis. Li en legliz servant. E legliz, pour sa par, atraver bann mouvman, atraver bann batize, atraver bann servis, nou pou fer tou nou posib pour met nou o servis de la sosyete seselwaz, pour aport tou nou kontribisyon pour ke sa gran rev de Dye, ki nou viv en sosyete pli fraternel, pli zis, ki sa rev la kapav trouv en debi de realizasyon. Alor, mon swet zot tou, frer e ser, menm si malerezman nou pa pou kapav zwenn dan legliz, parski akoz Covid, nou bezwen responsab. E la osi, en kretyen, son premye devwar, se pran swen dezot. Nou bezwen pran swen nou prop sante, me nou bezwen osi pran swen de lasante dezot. Donk, lespri sivik fer parti nou lavi batize. Alor, menm si nou sagren, nou pa pe zwenn dan legliz, mon swet zot tou dan zot fanmir, la kot zot ete, mon swet zot tou en bonn ane 2021. La ki annan nouvo restriksyon lo rasanbleman piblik pou napa okenn seremoni relizye pou selebre nouvo lannen, Levek James Wong, responsab dyosez Anglikan, in kantmenm anvoy son mesaz pour lannen 2021, en mesaz ki koz bokou lo plizyer valer, tel ki rekonsilyasyon e linite nasyonal, la ki bann nouvo defi, parey pandemi Covid-19, pe teste nou abilite pour nou viv an armoni. Levek Wong, responsab dyosez Anglikan e ki osi en manm Komisyon Nasyonal pour Laverite e Rekonsilyasyon, i swete ki lannen 2021 i enn ki dimoun i swazir pour pardonn kanmarad e viv an solidarite. Levek Wong i dir ki sa i neseser pour prosperite pei, akoz nou pe antre dan sa nouvo lannen fas a trwa nouvo realite. Premye i pandemi Covid-19 ki pe anmenn bokou dega e difikilte lo plan ekonomik. Mon anvi envit lepep Seselwa pandan sa lannen 2021 pour ki nou fer bann zefor neseser, pour ki nou annan en bidze, nou prepar nou bidze e nou pa depans plis ki se ki nou gannyen. Ki nou eksprim en solidarite. Bann dimoun ki ganny sifizaman larzan, ki kapab fer lekonomi, si nou bezwen kapab ed bann dimoun ki dan plis problenm. Dezyenm realite i sanzman dan gouvernman depi Oktob 2020. En zimaz ki mon garde depi lannen 2020, se sa la, moman kot Prezidan Faure, outgoing president, e Prezidan Ramkalawan, the incoming president, zot montre nou sa lamitye ki zot annan. Sa linite ki li posib pour diriz Sesel otreman. Donk, e sa, mon lapriyer, se ki sa bann dirizan politik, zot kapab kontinyen montre nou bann zimaz parey. Malgre sa, rekonsilyasyon ki Bishop Wong i krwar i annan ant bann dirizan politik, dan son mesaz i osi koz lo bann blesir lepase. I dir ki politik in diviz pei depi koudeta 1977, ki'n prodwi de group, ek nou, pa ek nou. Ki depi sa letan in annan bokou lasoufrans, ki fer ki i enportan ki nou konn laverite. In alor envit bann responsab krim lepase pour vin devan, eksplik zot lekor e demann pardon. In osi demann fanmir bann viktim pour aprann pardonnen. Sa i enportan pour nou kapab annan vre rekonsilyasyon e linite nasyonal, ki osi trwazyenm realite ki i dir nou bezwen fer fas avek. Bishop, ki ou perspektiv lo persepsyon ki ou mesaz pour sa nouvo lannen i annan en konotasyon politik tre for, vi ki dan ou mesaz ou koz bokou lo bann divizyon politik ki'n annan par lepase, ek nou pa ek nou? Eski ou krwar lefe ki ou pe reanmenn ankor sa bann divizyon politik i al a lankont sa mesaz ki ou pe anmennen lo rekonsilyasyon avek pardon? Legliz, li toultan konsider son lekor konman en antite apolitik. Nou pa fer politik dan legliz. Me selman, legliz i annan en lapros ki apel sa lavwa profetik. Sa vedir en profet, li get larealite dan lekel li pe viv. E li koz dan sa realite kot li pe viv. Mentnan, legliz i annan sa ki apel en lavwa profetik. Alor, mwan, dan mon minister, dan Sesel, mon annan en minister konman en levek, me mon annan osi en minister konman en profet. Mon koz dan en sitiasyon. Mon pa kapab koz dan en sitiasyon ki abstract. Politik dan li menm, li en pratik nob. Lapolitik, li prop, li pir. Lapolitik partizan, li sal. Bon. E legliz, nou pa kapab fer lapolitik partizan. Dan nou bann pratik dan dyosez, okenn pret, okenn dimoun ki travay dan legliz pa ganny drwa fer politik aktiv. Bon. Dan nou polisi, sel Prezidan Ramkalawan, konman pret, li ganny drwa fer lapolitik. Sa ti bann desizyon ki des années de cela ti'n pran o nivo legliz Sesel. Now, letan mon koz dan bann sitiasyon parey, mon koz dan en konteks spesifik. Sa pa vedir ki legliz li pran pozisyon pour en parti oubyen pour en lot parti. In osi annan serten parti politik e Linyon Travayer ki'n anvoy mesaz pour lannen, mesaz pour tou Seselwa. Komite Egzekitif LDS e son bann manm Lasanble i prezant son meyer ve ek pep Seselwa pour lannen 2021. Alafen 2020, LDS i dir ki i tre rekonesan ki pep i ini e for fas a difikilte ki'n pas ladan. Malgre ki lafen lannen i ankor sonm, pep i kapab selebre sa ki'n akonpli dan bann lobzektif personnel pour fanmir e pour pei. LDS i remersye tou dimoun pour travay ki'n fer e sirtou bann profesyonnel lasante e bann dan lendistri tourizm ki kontinyen reste lo fron batay e ki fer fas a tou bann risk. Dan son mesaz, parti LDS i renouvle son soutyen e solidarite avek tou bann travayer ki pe travers soufrans e difikilte e tou bann ki pe pas dan bann difikilte lavi. LDS i dir ki nou antre dan en nouvo lannen avek lespwar pour sirmont tou bann danze pour nou lasante e dedye nou zefor e resours pour rekonstri nou pei e nou lekonomi. LDS i termin son mesaz an swetan ki nou retourn pli vit posib dan nou bann aktivite normal, travay, biznes e aktivite personnel. Dan son mesaz pour sa nouvo lannen, parti One Seychelles in dir ki sa lannen 2020 i en lannen pandemi COVID-19 pe al terminen, listwar pou fer referans ek sa deseni apre son depar. Son bann move lefe lo fason viv ek lekonomi mondyal pou o sant refleksyon e analiz ki istoryen pou met an evidans son lanpler e konsekans. I dir ki en pti lalimyer lespwar i ankouraz tou dimoun, konfyans ki nou pe termin sa lannen san okenn ka lanmor relye a sa pandemi. Sa i gras a travay formidab e devouman Komisyoner Lasante Piblik e son lekip travayer ki One Seychelles i dir zot en gran mersi. E Federasyon Linyon Travayer Sesel i anvoy swe solidarite pour tou travayer ki Sesel pour sa nouvo lannen 2021. Sa swe spesyal i al pour tou bann travayer servis esansyel, espesyalman servis lasante piblik ki pe kontinyen fer en travay ekselan pour protez lasante popilasyon. Linyon Travayer Sesel i swete ki gouvernman ek bann anplwayer i vin pli konsyan ki tou travayer, e sirtou bann ki pe tous en lapey pli ba, pou kontinyen soufer akoz sa kriz lasante, ekonomik, lanplwa e sosyal. Linyon Travayer Sesel i salye e rekonnet zefor e felisit bann biznes, menm ki zot pe pas dan difikilte, zot in nobou donn en pti keksoz e siport zot travayer pandan sa bann moman tre difisil. Swivan lanons kot i evidan ki annan transmisyon COVID-19 dan kominote, Linyon Travayer Sesel pe lans en lapel spesyal avek tou dimoun pour vin pli serye e respekte san kondisyon tou sa bann nouvo mezir ki'n ganny anonse, sirtou pandan sa wikenn nouvo lannen. Nou kontinyen nou bilten. Liniversite Sesel in ganny en nouvo vis sanselye, sa i Manmzel Joëlle Perrot, e i siksed Dokter Justin Valentin, ki de mwan pase ti ganny apwente Minis Ledikasyon. Manmzel Perrot ti Dean of Faculty kot liniversite, en lenstitisyon ki ti zwenn an 2010 ler i ti ouver. Se sanselye Liniversite Sesel, ansyen Prezidan James Michel, ki'n apwent Manmzel Perrot, ki vin senkyenm vis sanselye Liniversite Sesel e osi premye madanm vis sanselye. Sanselye Younicet in osi apwent Profeser Dennis Hardy konman nouvo Chairman Konsey Younicet. Profeser Hardy in deza vis sanselye sa liniversite, anfet i ti trwazyenm vis sanselye. Younicet i dir ki menm si Profeser Hardy ti'n pran retret, i ti pe kontinyen kontribye dan devlopman liniversite. Toulede lapwentman i pran lefe demen, le 1er Zanvye. Bokou dimoun in vwar 2020 konman en lannen ki'n anmenn bokou dezapwentman, sirtou avek sa pandemi COVID-19. Me pour serten, in moman kot zot in kapab reaziste zot menm e get lavi avek en lot perspektiv. Bomaten, nou lekip ti al fer en pti tournen deor pour ganny lenpresyon serten dimoun. Pour mwan, lannen mannyer in pase, i pa tro tro bon konman i bon. Selman mon pare, mon aksepte mannyer keksoz i arive, mon konman kretyen. Selman mannyer i pe deroule, mon apresye. Mon war li dan bokou kritik, mon piti. Pour dan sa letan ki mon'n viv, mon'n fini ganny 83, me sa lannen i pli dir ki tou lannen. Mwan, pour mwan, lannen 2020, toultan lannen i bon pour ou. Ou ki mal fer avek li. Akoz si ou anvi fer byen, si ou anvi bon pour ou, fodre ou fer byen. E si i mal, savedir i annan en bout ki ou'n fer mal. Pour mwan, lannen 2020, mon'n pran li parey in ete, me sa ki pe vini la, nou bezwen annan lekspektasyon ki pe anmennen, ki nou ekspekte. Savedir si nou aksepte lafason ki keksoz i ete, mon krwar nou pou ale. Mwan, i pa'n tro mal, me selman annan bann defi. Me selman mon espere pour dir defi pou la li. Kanmenm nou krwar defi pou la, i pou la. Sa ki nou krwar konmsi tou keksoz pou roz, pa tro krwar pou roz, akoz nou pou annan en ta difikilte lo nou pour nou anmennen. Lannen la, mon pou ale fet li ek mon fanmir la, en pti manze, en pti zafer. Apre donn mon pti kado mon madanm, apre nou a gete ki nou kapab fer. Sa lannen in en challenge, me selman mon pran li pozitiv akoz ler mon pe regarde, bokou keksoz in pas byen, mon kapab dir. Mon'n war li en lannen ki meyer pour mwan. Akoz mon'n fer mon grandi dan diferan fason e mon'n aprann bokou. E mon'n war li en lannen merveye pour mwan, fransman dir. Mwan, pour mwan, lo mon kote, 2020 pa'n en move lannen pour mwan. Mon war li oke, akoz mwan, mon viv mon lavi, mon viv byen normalman. Bon. En lannen ki pe sad, ler ou tann sa bann zafer COVID. Apre, mon pa konn lannen ki pe vini, si mannyer letan pou ete. Pour mwan, in ups and down, i annan de moman ki in monte, de moman in desann. Selman, lavi i kontinyen, nou pa kapab les sa COVID konmsi met presyon lo nou. Reelman, i pa en bon sitiasyon pour nou. E selman si nou pran nou bann mezir prekosyon, met nou mask la parey ozordi. Mon war en bon keksoz, parski tou dimoun anvi li annan mask. Kekfwa enn de ki pa ankor ganny sa ledikasyon. Me selman tou dimoun, mon pe gete dan zot mask, napa bann box ki pe donnen, zot pe gard zot distans. Bon, pour mwan, sa lannen, mon'n war li en pti pe tris avek sa lepidemi ki nou ladan. Me selman si nou tou nou priye, dan plas nou met lanmizman avan, keksoz i kapab sanze. Nou retourn isi aprezan pour en lot nouvel nasyonal. I posib ki batiman Chaka anvil pe fet son 100enm laniverser sa lannen. Sa dapre Lenstiti Leritaz Nasyonal ki'n met en plak lo sa batiman pour endike ki ti konstri an 1920. Me en ansyen propriyeter sa batiman in deza dir ki sa batiman ti konstri ant 1925 a 1926, ki fer ki i kapab ki napa 100 an. Me par kont, lafanmir Chaka, ki zot zanset lorizin Endyen ti ariv Sesel an 1918, zot, zot in ganny 102 an isi sa lannen. Annou konn plis detay atraver sa reportaz ki swiv. Batiman Chaka Brothers lo lari Francis Rachel, ki avan ti apel Victoria Street, i parmi bann striktir dan lavil Victoria ki ganny dekrir konman en icon, oubyen enn bann remark ki partikilye pour sa lavil. Sa i sirtou atraver son larsitektir tradisyonnel. En batiman ki orizinalman ti konstri an ros later rouz, tol dibwa e leternit, me ki'n pas atraver plizyer renovasyon avek letan. Kot i annan bann lafnet par egzanp, propriyeter i dir ki pour konmanse ti annan bann rido rafya. Si ti napa dimoun pour fer rido rafya, difisil gannyen, deside pour met louvers. Sa batiman i pour lafanmir Chaka, ki zot premye zanset pour ariv Sesel sorti Lenn ti Mohammed Adam Chaka. I ti arive abor bato BI zis apre Premye Lager Mondyal an 1918, 102 an pase. Mohammed, ki ti annan zis 16 an, ti'n fek marye e ti akonpannyen par son madanm, ki ti osi annan 16 an. I ti vin isi pour travay avek son tonton kote manman, Adam Moussa, ki son biznes i osi lo Lari Francis Rachel. Pandan sa letan ki mon granpapa ti pe travay ek Adam Moussa, zot ti fer en lasa pour sa building, e pli tar i ti ganny sa konman son share. Mohammed e son madanm ti annan 10 zanfan, senk garson e senk fiy. Zot premye zanfan, en fiy, ti ne ver lafen bann lannen 1920. Sa senk garson ti Yacoub, Dawood, Youssouf, Ismael e Hassana. Se zot menm anba direksyon pli gran frer Yacoub ki ti konmans biznes Chaka Brothers an 1965. Kot la zot ti transform lakaz lafanmir pour vin sa magazen tre renonmen, tandis ki letaz anler ti vin zot lakaz. Zot ti fer import, export e osi wholesale, retail. Trwa premye frer in fini mor. Deryer i reste Ismael, 87 an, e Hassan, 81 an. De parmi sa senk frer ti osi marye avek fiy Adam Moussa. Dan en interview ki nou ti fer 25 an pase, nou ti koz avek defen Yacoub, ki ti enform nou ki sa batiman ti'n konstri ver 1925, 1926, par en nonmen Msye Laiken. Sa letan i ti dir ki i fer apepre 60 an ki zot fanmir pe reste la. I rapel ler i ti reste anba dan batiman a laz 8 an, kan i dir ti annan en dantis ki ti reste dan letaz. Sa lepok, ou konnen, dentistry pa ti ankor sofistike parey i ete konman ozordi. Lontan, zis konnen, ou al pran sa pens, i ris ledan pour tire, dimoun i kriye, "Manman, i fer mal." E ler i ti'n ale, apre sa, anba ti annan magazen toultan. I donn en karakter dan sa town, Victoria. Ozordi se son garson Gafour Yacoub ki pe ed son de tonton, Ismael e Hassan, avek biznes lafanmir. Gafour Yacoub li menm i sorti dan en fanmir nef zanfan e i le sel garson. Premye zenerasyon ki ne Sesel, sete mon papa ek mon bann tonton ek tantin. E ou kapab dir ki depi lannen 1930 onwards, la ou annan en zenerasyon ki toultan viv Sesel. Lakaz lafanmir anler in reste ziska boner dan bann lannen 1980, ler lafanmir ti abandonn li. Ti annan en rebelyon ki bann dimoun ti pe kote Belo laba. Belo ti pe tir gro gro kannon pour, akoz pour sey tap sa bann boug kot Union Vale laba. Ti pe sey serkle radio Seychelles. Me li ti war sa konmsi en pe danzere. Apre ler, se zanfan ek sa bann zafer, ler i aste en lakaz Glacis. Sa lakaz in aprezan avarye, e vi ki i osi enstab, lafanmir pa oule tro pran risk pour mont anler. Kanta zot senk ser, zot tou zot ti marye avek bann msye Afriken e al reste dan diferan pei Lafrik, parey Sid Afrik, Malawi e Mozanbik. Aktyelman, i reste selman en fiy ki ankor vivan e i pe reste Langleter. Apre lanmor son msye le 14 Fevriye 1944, an 1945, Madanm Mohammed avek son 10 zenn zanfan ti retourn dan Lenn pour anviron 3 an. Akoz napa income. So, i ti mazinen best thing se pour li, pour mon granmanman, i pran tou son zanfan, son 10, i anmenn zot overseas. But after a few years, zot in retournen. Fondasyon Leritaz Nasyonal dan Departman Kiltir i dir ki zot napa bokou lenformasyon, ki swa lo sa batiman e osi lo lafanmir Chaka. Me magazen Chaka Brothers i parmi bann batiman e striktir an vil ki anviron 10 an pase ti ganny sa plak granit ki endike ki lannen zot ti konstri. Sa dan kad en proze apele Parcours de Victoria par Lenstiti Leritaz Nasyonal Labastir. Son plak i lir 1920, ki fer ki ti devret annan 100 an sa lannen. Istoryen Tony Mathiot i osi chairman Fondasyon Leritaz Nasyonal. Victoria, ou kapab dir, ti kapital ankor tann. Me pe devlope kanmenm, en. Par egzanp, la kot nou pe debout kot Fiennes Esplanade, ti'n fek ganny konstri par Gouverner Fiennes an 1919. Avan sa, lanmer ti ariv zis obor la, kot ou war semen koltar i pase. E sa lepok la, sa semen pa ti semen koltar sa, ti semen later. Ti napa loto an 1920, e ti napa elektrisite. Aswar ti annan bann lalanp delwil ki ti ganny alimen pa lwen dan bann semen toultour Lorloz. E Lorloz li, an 1920, pa ti sa kouler ki nou war li konmela. I ti ankor son kouler orizinal, nwar. E sa lepok, Shirley, bann kargo ti ariv isi, bann bato British India Steam Navigation Company. Akoz en fwa tou le mwan, ti annan en bato ki ti vin dan por. Sa bato, ler i pe sorti Bombay, Lenn, i pe al Mombasa, i vin Sesel. Donk, ler a lepok ki nou ganny bann komodite, a lepok ki nou ganny bann komodite. Parey mwan konman istoryen, mon ti a voule ganny zistwar orizinal sa batiman. Me annan keksoz ki'n perdi avek letan, Shirley, ki regretableman, i sagren pour dir, zanmen nou pou konnen. Dan zistwar komers Sesel, Chaka Brothers definitivman i reste en zean. Nou, nou napa levidans in terms of okenn dokimantasyon, me mon panse zot in fer zot prop resers, e se pour sa zot met li 1920. Me dapre ekstre defen Msye Jacob pli boner ki dir ki ti konstri anviron 5 an apre, sa i vedir ki sa batiman pou napa 100 an. Apard zot magazen, Chaka Brothers i osi annan bann lofis ki zot lwe Lapoudriyer, ki zis par deryer magazen. Pandan son 55 an legzistans, magazen Chaka in renonmen pour serten marsandiz, ki tradisyonnelman ti enkli son diri basmati e son varyete zepis. Zot marsandiz ti sorti en pe partou depi Langleter, Sengapour, Lenn e Pakistan. Me konmela son propriyeter i dir ki zot enport en gran varyete marsandiz. Zot osi ankor annan zot bann kliyan fidel ki zot dir i enkli bokou pansyoner. Me ler ki nou ti pas laba apre le 15 Desanm, laplipar ti'n fini fer zot komisyon. Me nou ti rankontre serten ki en pe pli zenn. Mwan, mon parmi sa bann dimoun ki aste pot fler, akoz mon kontan plant fler kantite kot mwan. Apre, mon aste lezot prodwi, akoz mon krwar i en pti pe meyer marse. Prezan, mon kontan vin la dan sa laboutik. Rod piman avek lanni. Apre mon vin rod morton, bann zafer safran tou. Pi mon fer snack. Parey samousa, ou kapab met bann zengredyan ladan. Isi en pti pe pli marse, akoz si ou al lezot laboutik i pa parey, ou war. Apre osi, isi ou ganny tou. Tou sort kalite, ou war, ou gannyen. Akoz lontan, sa kapab vann bann keksoz, ou war. Mon ti fer bann masala tou. Zot ti osi bann gran eksportater kannel e kopra, ki zot marse ti enkli Lanmerik e Pakistan. Sa bann komers ti arete pour en pe letan, me ler pei ti rekomans eksport zot dan letan modern, zot dir ki zot ti'n deza perdi zot marse. Bokou ti al New York akoz zot ti met lo Stock Exchange. Chaka i kot tan pour kannel. Lot i kot tan, lot, lot, lot. It was working, you know, free market. Kopra ti annan Pakistan ki ti aste. OK? Nou kopra was the best in the world. Akoz nou ti les nou koko tonbe. Nou pa ti al kas lo pye. Zot osi annan travayer ki'n travay avek Chaka Brothers pour bokou lannen, parey Madanm Véronique Julienne ki'n la pour 40 an, e drayver Wendy Moustache ki'n osi la en bon pe letan. Lafanmir Chaka i osi pli gran aksyonner dan lakonpannyen Penlac, apre ki gouvernman e lakonpannyen Mauvilac ki ti etabli Penlac ti vann zot par an 1995. Enn bann frer Chaka, Ismael, li ti tre renonmen dan spor, sirtou foutbol ki i dir ti konmans zwe depi kolez. Apre in zwe dan lekip renonmen Rangers ki ti baze Mont Fleuri, lekip ki'n osi anmenn li dan plizyer match enternasyonal, isi e aletranze. I ti osi vin en coach foutbol. Kanta zot magazen, zot pe swete pas li avek prosen zenerasyon ki pou bann aryer pti zanfan premye koup Chaka pou debark Sesel. Avek letan, nou lentansyon se pour devlop son anndan, solman gard son striktir, nou ti a kontan ki son fasad i reste sa zoli arkitektir kreol. Sa ki nou le, akoz i part of nou kiltir Seselwa. Mon ti a kontan ki nou gard sa dan lefitir. Lentansyon se pour renovate li. Renovate. Apre nou pass on to the other generation, si zot enterese. Of course. Me si zot pa enterese, zot kapab kanmenm konverti sa building e fer li into rental property. Akoz at the end of the day, i lo en prime land. In fact, mon ti a kontan tir sa kote Victoria Street la, ki nou apel Francis Rachel ozordi. Mon ti a kontan ki nou gard sa Creole spirit, konmsi sa Creole look. Ti a bon si nou annan en kote, akoz lo lot kote, L'Esplanade, zot in fini met tou nouvo batiman, konmsi bann batiman modern. E sa reportaz i anmenn nou a lafen bilten. E vwala, sa ti nou dernyen bilten pour sa lannen 2020. Mon swet ou bokou kouraz pour sa lannen ki pe vini e swete ki i a ranpli avek benediksyon. Bonswar e bonn ane.